Pathian ṭongkam siarnak kan nei cih ding ih, James a tumpi 1 a fate 4 le 5nak kha ka run siar ding. James a tumpi 1 a fate 4 le 5nak kan ngaitlang pei. Tlaksamnak zianghman um loin a famkim le pitlingmi nan si theinak dingah a net tiang a tuar theitu si dingah zuam uh. Nanmah lakah fimnak a tlasammi nan um ahcun Pathian hnenah dil sehla Pathian in a pe ding. Ziangahtile zo hnen khalah Pathian cun siangzet le zaangfahnak thawn a pe a si. Zo hnen khalah Pathian cun siangzet le zaangfahnak thawn a pe a si. Ca Thianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami a thar in kan sungzate hrangah thluasuah nan peksak hram seh. Amen. Hi Pathian zaangfahnak co in mizan le tuini hi ruah lopi in caan double in ka co ih, caan remcang kei khal in ka la ih, cunah ziang kha lo len a series vek deuh in fimnak thawi pehpar aw, Pathian thu zir tlang sehla tiin mizan ah khan kan ṭulmi fimnak timi kha thupi ah hmangin Pathian thu hlawm awknak kan nei ih, tuisun ahcun cuih kan ṭulmi fimnak kha ziangti vekin a tak rori in kan co ngah ding, kan nei thei ding timi kan zoh ding. Tawite in mizan ih khawm thiam lo pawl hrangah khan kan thu kan pehzom thiam theinak dingah kan ṭulmi fimnak timi thawi pehpar aw in Baibal kan zoh tikah hin a tlangpi thu in fimnak hi phun thum in kan hmu. A pakhatnak cu minung fimnak ti a si. Cucu Korin kuat khatnak bung 1 cang 18 in 21 ah fiangten kan hmu. Cuih fimnak cu a phunphun, science lam zirnak in, tlawng ih zirnak in, doctor lam zirnak in ti leilung tlun ih piangthar, piangthar lo in an hawlnak ihsin ngah theimi fimnak si. A dang a pahnihnak fimnak kan hmuh salmi cu James a tumpi 3, bung 13 ihsin bung 15 tiangah kan hmu lala ih Satan hnen ihsin fimnak, cucu khawvel fimnak lo le khuavang fimnak ti si. Cutawkah cun hrokhrolnak a um a ti, iksiknak a um a ti, mi huatnak a um, mi thleidannak a um a ti. A ṭha lomi maw cumi pawl kha zirh ṭul lo ih kan thiamnak, khuitawk ihsin so hi pawl hi kan rak thiam kan timi pawl kha Satan hnen ihsin a um. A pathumnak ah kan ṭulmi fimnak timi cu a tlun ih ta pahnih kha mi pakhat in ziangtluk in kan nei ding, ziangtluk in mi pakhat in khami ah covo ṭha kan co a si hmanah kan ṭul taktakmi fimnak cu Pathian hnen ihsin a rami fimnak a si. Cucu Pathian ih pekmi fimnak a si. James bung 3 cang 17, 18 sungah quality a sinak kha phun riat kan hmu. Cuih Pathian ih pekmi fimnak cu a pakhatnak ah a thiangmi fimnak a ti. A bal lo, a nawi lo, duh a nung, a mawi, a thiangmi fimnak. A pahnihnak ah cun daihnak in a khat, Pathian pekmi fimnak cotu cun daihnak nun a nei. Daihnak in a khat. A pathumnak ah cun a lung a nem, lungnemnak, cuih Pathian pekmi fimnak sungah cun a um. Cuihsin pawlkom a thiam, a ṭhatzia hi Pathian pekmi fimnak, mi pawlkom thiamnak khal Pathian ih pekmi fimnak sungah khan a um. Cuihsin zaangfah thinpemnak, mi pakhat va lainat theinak, mi pakhat zawn va ruah theinak khal Pathian pekmi fimnak sungah khan vanlam ihsi a rami ah khan a um. A paruknak ah cun ziang um hrih ti si le, hnaṭuan ṭha ṭuan theinak fimnak khal a um. Kan ṭulmi fimnak hmuahhmuah hi Pathian hnenah a rak um thluh. A pasarihnak ah cun thleidan nei lo, dik zet ih ziang hmuahhmuah ah khan kha thuṭhen kaihhruai thiamnak khal a um. Cuihsin a pariatnak ah cun nundan mawi thiamnak, thluasuah ruangah maw, sinak ruangah maw, lennak ruangah maw, pakhatkhat ruangih titer awknak um lo, Pathian ruangah ti ih nundan mawi thiamnak ti khan vanlam ihsi a rami fimnak kha a pathumnak fimnak a si. Cumi cu kan ṭulmi fimnak a si tiah mizan ah simnak kan nei zo ih, cuih Pathian ih pekmi fimnak sungah cun ṭonghram lam kha phun thum ka run rel ih, cumi a pakhatnak ah Sophia timi ṭongfang kan hmu ih, tui James bung 3 cang 15, cang 16, 17, 18 sung ih ta fimnak timi kha Sophia timi ṭongkam a si. Cumi cun mi pakhat in a neihmi sunglam Sunglam ih ziaza ṭhatnak, sunglam ih fimnak, quality kha rel duhnak a si, Sophia timi cun. A pahnihnak kan hmuhsalmi cu mizan ah khan Sunesis timi ṭongfang a hmang ih, cumi cun thil pakhat khat thuhla von zingzoi theih tikah, ai, a va mak ve, ai, cutin maw si, ol ai te theih fiang theinak fimnak cu khal Pathian ih pek thotho, Pathian pekmi sungah khan a tel. Cun a pathumnak fimnak ṭongfang ih kan hmuhsalmi cu Phronesis ti a si. Cumi cu biatana harsatnak pakhat khat a ziangtin so kan ti ding, a ngaihnak um nawn lo ti minung lam kan cauh ruaro caan khal ih practical rori ih cinfel thiamnak, tawlrel felnak thiamnak kha si. Cumi cu vanlam tlunlam ihsin Pathian hnen ihsin rami kan ṭulmi fimnak a si. Mizan ah khan cumi cu a tak ih kan conak dingah cun a karbak hmaisa bik a simi cu Kolosa bung 2 cang 3 ah hlawn thil thuhmi sungah Pathian ih fimnak le theihthiamnak hmuahhmuah kan co theinak dingah cumi a onnak cu Jesuh Khrih a si a ti. Jesuh Khrih nei ta loin, Jesuh Khrih thawn pehzom aw loin, piantharnak rundamnak taktak co ta loin, cuih vanlam ih fimnak timi kha neih a theih lo, co a theih lo. Jesuh Khrih kan zum le vete hin kan theih lo sungah khat lamah Pathian ih fimnak, on theinak, cen theinak, hman theinak thluasuah kha Pathian in in rak pe cia ti kha mizan ah kan zirmi si. Theithiam duak law malten. Tuihsun ahcun cuih Pathian ih pekmi fimnak cu ziangti vekin ha nang le kei in a takin kan co ding? Fimnak hi Bible in a sim tam lawlaw. Sahre Kio ih version in lehsakmi ah khan voi 267 lang. Cule Chin Standard Version ah khan voi 232. Ziang a si khalen mifim ti a tel hrih lo. Fimnak timi thawi pehpar aw hi voi 200 lenglo kan Bible ah a lang. Cumi hin a thupi tuk timi hi a langter a si. Pathian hin a thupiter lawlaw. Cun khatlamah minung dan khalah fimnak a neitu kha mifim kan ti mei. Fimnak a nei lotu kha mi aa tiah kan ko lala. Curuangah Bible cun fimnak cu tampi rel ding a um nain hitin a ti, sui le ngun hnakin a ṭha sawn a ti. Sui le ngun cu minung tahnak ah thil sunglawi bik, a man khung bikmi a si. Cahnak hnakin a ṭha sawn ti lala. Mi cak tla hi thupi zet. Tulai san ah tla cun cahnak ruangih pumcawm khal tampi an um a si. Misual cak kan ni lai lam liam ah khan pumcawmnak ah kan hmang thiam lo ih, tulai cun misual cak, a tha cak ziangkim kha pumcawmnak ah an hmang thiam. Cumi hnakin cahnak hnakin a ṭha sawn ti. Thusimtu ahcun a Bible bung cang pawl kha ka nei thluh nain a sau tuk pang ding in. Thusimtu ahcun ral donak hriamhrei hnakin fimnak a ṭha sawn a ti lala. Curuangah fimnak neih timi, fimnak co, Pathian hnen ihsi a rami fimnak thawi nun timi cu harsatnak lakah ramthar ah ziangtinkim kan tuahnak ah a hleice in in thlahtu le in kotu Pathian lungawi zawng ih kan nunnak dingah hin a ṭul bikmi si. Asile cumi cu ziangtin ha kan neih thei ding? A pakhatnak ah ti zurzo deuh in tuihsun ah hin a tawi zawng tete in ka run sim ding. A pakhatnak ah cun cuih fimnak kha hiti to ringawt men, um ringawt men khan kan nei thei lo. Ziang hmuahhmuah hin lamzin le kong an nei thluh si. Sersiammi rengreng khal hin, vanzam khal in kong a nei, fehnak maw a nei, zinghnam khal in a nei, minung khal in fehnak, umnak tlandan kan nei. Thil a ra cangmi rengreng khal hin anmah te um um an um a si lo. Sidan umtertu, umter dan hi a rak um thluh. A pakhatnak ahcun Pathian ih pekmi fimnak thawn nungin kan dam sung tawite ah diriam zet le man nei zet na nun theinak dingah cun lamzin hmaisa bik cu duhnak thuk zet na neih tengteng, ka neih tengteng a ṭul. Na duh phot a ṭul a pakhatnak ahcun. Bible in hitin a ti, Thufim bung 2 cang 2nak ah, fimnak hi ziang a si ti kha ngai awla theithiam dingin na thinlung thawn zuam aw. Curuangah kei hi fimnak ka tlasam a si, fimnak ka ṭul a si, Bawipa na fimnak thawn in thuam aw, tiin Pathian fimnak hi na hmar ngai, ka hmar ngai a ṭul. Mizoram ah kan lam ihsin pa pali hi thingzai in an rak hlawh aw i cucu ramhnuai ti cu an ril hi a rum tuk lawmmam in celh nawn lo. Rawl cu an von ei i an ei khawh zongah an lak i pakhat in thu a polh. Rualpi pawl cu rual, rawl hmeh lakah hin ziang rawl hmeh ha thaw bik ke tiah a von polh i an bong lo cio. Rawl hmeh lakah cun pakhat cun voksa, voksa hmanah voksa ṭhing, cu hmanah a ṭhing bet sin ti si. A dangin arsa a phunphun in a rualpi cun anmah i rawl hmeh duh zawng kha an run rel i thu polhtu an rualpa cun nan relmi a dik thluh ko a ti. Asinain cumi lakah a thaw bik miangmang cu rawn tong a thaw bik a ti. Kan ril a vong rawng taktak a si ahcun rawl hmeh thaw lem lo khal seh, thaw takin kan ei mei si. Kan ril rawnnak khan rawl hmeh kha a va ti danglam si loin kanmah ah khan thaw ka vin a tuah a si a ti. Cu vekin ka von rel duhmi cu fimnak timi khal hi Thufim bung 3 cang 7 ah ta cun ka fim pam tin ruat aw hlah ti. Ka tawk pam sisi, ka fim pam sisi ti na ruat aw, ka ruat aw si len ziang si. Kan co lo ding Pathian pekmi fimnak hi. Asinain Bawipa, fimnak hi ka ṭul a si, in pe aw, na fimnak thawn in thuam aw, tiin kan ṭul taktak, kan duh taktak a si ahcun cutawk hmun ah kan co ding. Baibal bung cang pakhat te ka von siar bet ding i ka feh ding. Thufim bung 2 cang 4nak ah ngun bangin na duh i hlawn thil thuhmi bangin na hawl ahcun a ti. Ngun tla khi maw thil man khung a si maw? Ka duh ti men in neh theih lo. Na khawl a ṭul sumpai ngah ding cun na khawl ding i na hawl, na rak khawl, na rak khawl ding. Khuitawk ah ha a ṭhami, a sui hmanah, ngun hmanah a sit deuh khuitawk ah ha na ti a ṭul. Cu lawng hman si loin hlawn thil thuhmi bangin, hlawn thil thuhmi timi cu thil man khungmi a si, lamzin kap ti vek an thup dah lo. Hmun him ah hmun ṭha an thup ṭheu. Cu vek rori na hawl ahcun na ti si. Cu a pakhatnak ahcun nangmah rori in hi Pathian i pekmi fimnak hi a man a khung tuk, a thupi tuk, a sang tuk, leilung tlun fimnak zianghman hin a hen lo lawlaw ti kha na nunnak ah na neih le ka neih hmaisat a ṭul. A pahnihnak ah ka feh cih hngal ding. Hringtu nu le pa i simzirhnak in hi Pathian pekmi fimnak, thlarau lam fimnak hi ziang maw tizat kan ngah thei? Thufim bung 1 cang 8 le cang 9nak ah, ka fapa, na nu le na pa i simmi thu kha ṭha tein ngai aw. An lo zirhmi thu in na nuncan ziaza a ṭhater ding. Nuncan ziaza ṭha timi tla hi von dap, von dap, von zoh sehla fimnak i rah thotho si. An fimnak kha, Pathian an theihnak kha nuncan ziaza ṭhatnak in an langter kha rak si sawn. Pathian pekmi fimnak a nei lotu khan a duhduh in sokphak zetin, mawi lo zetin, zu le sa ah, mipat nunaunak ah, khuavel thil ah a ciah aw. Asinain mi pakhat in nuncan ziaza ṭha a nei, a va mawi ve, a um dan te, a ṭong dan te duh a va nung ve kan timi khi Pathian i pekmi fimnak a rak nei ruangah a si. Nuncan ziaza ṭhatnak. Ka von peh hrih ding. Na lu hrangah lupawng mawi zet le na hngawng hrangah ṭhi mawi zet a si ding. Curuangah na nu le na pa i lo simzirhnak kha ṭha tein ngai aw te. Job bung 12 cang 12nak ah kum upa pawl in fimnak an nei, samsau pawl in theihthiamnak an nei. Aw, sansau pawl, sorry, sansau pawl in theihthiamnak an nei. Nan ngaithla ṭha lo si kem nan ni lo ve. Ka ron sim lawngah nan ni e. A ṭha e. Kum upa pawl, mino pawl hrangah voi hnih khat ah hin cun, khai kannih mino kan san a cangkang sawn tiin voi hnih khat cu kan nu le pa, kan pi le pu pawl khi mi a hmuh i hmuh lo ka ol. Nan tuisun ah a rak si lo si. Sansau pawl in a ti, kan nu le pa kum upa pawl khin, khimi pawl khin fimnak an nei ti si. Curuangah khatlam ah pitar le putar maw, nu le pa, Pathian thuduh a kom rerotu cun cabu ṭha fimnak dawr sungah tikcu caan a hmang rero vek hi si. Curuangah mino pawl in a hleice in kum upa an tar ruangah, nu le pa an tar ruangah kan hmuhsuam mei lo i kan upat thiam ding. Sampar, samvar, maw, kum upa pawl, kan nu le kan pa pawl kan upat thiam ding hi a thupi tuk. Ziangahtile san a saumi pawl in theihthiamnak an nei. An nun an rak tawhtenmi in siseh, thlarau lam thu an zirmi hmangin siseh le, in hlawmmi pawl kha maw thil man khung ngaingai an si. Hinah nu le pa i simzirhnak thupi zia tawiten ka vung lut bet ding i, voikhat cu kan member voihnih voithum lai ka tong thlang a, Kawlram lam ihsin ra an si, thil ṭha a si pam, an hmin ka sal lo maw? Ti mualphonak lam a si lo i, mi pakhat promote tumnak khal a si lo, nain a lesson kha kan zir ding a ka duh. Sunday sun khawm hi a ṭha bik, khawm thei ding khal in kan zuam ṭenṭo ding, tuisun khal ah hin kan tum i kan khawm ngah, Pathian lungawinak si. Amah lawngte cu voihnih khat ah boss kuttang kan um tikah duh cingin a va remcaan lo voihnih khat khal a um ko ding i kan theithiam aw ko. Nain cang thei tuk i Sunday kan khawm hi cu ṭha tuk. I veng pakhat ah mission kuang maw, innsang thlacam i kan feh caan ah hin Fala unau hnih hin thawhlawm an rak kuat tel ringring. Cu a voikhatnak cu daiten ka um, a voihnihnak khal daiten ka um, a voithumnak cin cun thu ka sut. Sunday zingkinte hin biakinn a ra thleng thei lo, nain thawhlawm an ret ringring. Cu kha saya in kan pal caan ah khan hi kan thawhlawm ti rak pe ringring. Ka sut i ziang ruangah so hiti nan tuah? Ziang nan duhsan so? Tiah ka sut i in simmi cu ka ruah lo pi lam thil a si. A si, nu le pa i hmuh ban lo ah Malaysia ah kum 3 ṭha hrawng an um thlang. Kha tawkin kan hnen an ra khawm. Malaysia ah hin kan umnak a rei phah. Duh vek tla in khawm kan duh zan kan khawm thei lo caan tampi um. Asinain kan nauhak lai tein ka nu hin an ti. A nu khan run rel tam deuh, pa lam cun rel tam lem lo ve. Nu nan thupitnak a tum zet si ding. Ka nu hin zing kan thawh tinten zing thawh zawng ihsi hin Pathian hla hi in phuansak i, cule khon kan paih lo cing hin biakinn ah hin in rak hruai ṭenṭo ringring a ti. Curuangah tuisun ni khal ah hin thil dang a si lo, biakinn kan thleng lo nain, kan va thleng ban lo nain, kan thinlung te tal le Pathian in thluasuahmi tal i Pathian kan upatnak hrangah, Pathian kan biaknak hrangah tin kan ret a si an ti. Nu le pa cun rak ret ah an run ti cuang lo nain, hitawkah nu le pa i rak hruainak, nu le pa i rak simnak khan an theih lo sungah an nun kha thuk zet a rak ciah a si. Curuangah kan nu le kan pa i in sim in zirhmi hi a sunglawi zetmi taksa thinlung thlarau lam i fimnak kan ngahnak ding hrang i Pathian hmanrua thotho si. A pathumnak ah zirhawknak, ziangtin kan ṭulmi Pathian pekmi fimnak kan ngah ti si le zirhawknak. Zirhawknak tiah cun Bible tlawng vek lam tla a vong sawh ding, Pathian thu zirhawknak tlawng maw? Cun Sunday sun ti vek, home cell ti vek tla si. Himi hi a thupi tuk curuangah si. Khawm ṭenṭo ko uh si, khawm ṭenṭo ko uh si kan ti awk ṭheunak hi. Ziangah ti si len, pastor feh tlang hmangin, saya sayamah hmangin, Pathian in thlarau lam thu a rak sim, a rak zirhmi, Pathian thu an theihmi kha in hlawm sawng tikah khan, cumi Pathian a zirhmi thlarau lam thu kha kan rak thei ngah thei a si. Cumi cu khatlam ah cabu ṭha ti vek tla khi si. Hi kan forh rero ṭheu cabu tla hi kan zuar phah phah i lei ko uh si, a thupi tuk so khaw. Cabu siar khi a har zet, a har sin cu a ngan suah khi a har sin si. Mi pakhat in hrekkhat tla cun kum 5, kum 10, mi hrekkhat tla cu an dam sungah cabu pakhat lawng tla an suah. An dam sung hmuahhmuah an hmuhmi Pathian thu kha ka tawk ah khan an ngan khum si. A sunglawi tuk lawmam. Curuangah zirhawknak, biakinn ah a si ah maw, crusade ah a si ah maw, Sunday sun a si ah maw, hiti i kan zirhawknak hin thlarau lam fimnak thuron in pe a si. Cucu Thufim bung 13 cang 10nak ah thuron dongtu pawl cun fimnak an nei. Khatlam zawngah Sunday sun i kan sermon hi rundamnak lam thu kan sermon caan a um, ralrinnak kan pek awk caan a um, kawk awknak deuh lam, thazaang pek awknak deuh lam, a phunphun kan si maw? Cumi pawl kha thlarau lam i kan fim sinsin i Pathian duhdan zong kan nun theinak ding i ruahnak thuron a rak si. Curuangah thuronnak hitawkah a dongtu pawl cu fimnak an nei. Thil tampi tuisual kan tuah lonak san, kan rualpi pawl vek i duhduh i kan nun lonak san, zu le sai kan cih awk lonak san khi hitawk i punghman i kan ra khawm tikah Pathian thu kan ngai ringring, kan hna sungah a rung lut i kan nunnak ah, ai, hi cu Pathian duh lo zawng a si, hi cu Pathian duh zawng a si ti kha thleidan thiamnak kha kan nunnak ah Pathian fimnak in pek ruangah a si. Thuron ṭha Pathian hnen ihsi kan ngah ringring ruangah a si. Zirhawknak ihsin Thufim bung 12 cang 1nak ah fimnak a duhtu pawl cun an sual tikah nunsim an duh. Nunsimnak a huatu cu mi aa an si. Nia kan bang ke. Nunsim awk hi cu nuam lo khop mai, asinain fimnak a duhtu pawl cun nunsimnak an duh ti si. Thufim bung 19 cang 20nak ah ruahnak pekmi kha na ngai ih zirnak na neih asile nikhat khat ahcun mifim na si ding. Aw, a pathumnak ahcun Pathian ih pekmi fimnak kha ziangtin nang le kei in kan rak co thei ti si len midang Pathian in a pekmi fimnak hmang ih in sim in zirh tikah khan aw tiin nundan kha kan rak zir. A sia a ṭha thleidan thiamnak, thil tuah dan ziangtin kim kha kan rak zir ngah. Curuangah zirawknak tla hi a sunglawi a thupi tuk si. Duhsak zetin saya in siseh, zirhtu simtu in simnak kha aw ti kan nunnak hrangah thungaithlak ih kan la lut asile cutawk hmun ahcun fimnak a um. A palinak ahcun hihi a thupi zetmi pakhat si lala. Ziang ha ti si len, nun ih tonmi, nun ih kan hmuh tonmi, nun ih kan tehmi, Mirang ṭong ka von sang asile experience kan timi kha si. A hleice in experience lak hmanah hin fimnak hi harsatnak le buainak kan tonmi hmang hin kan ngah tam cuang in ka thei. Nomnak le hlawhtlinnak ah hin cun thu kan ruat cuaca tuk lem lo ho khaw. Asinain harsatnak sungah khin thu kan ruat ṭheu a si. Job bung 36 cang 15nak ah Pathian in minung cu an harsat tuarnak sungin a run ih harsatnak cu an mit vantertu ah a vanter a ti. Himi hi Chin Standard Version ahcun palbet an sinak in an mit a vangter. Palbet an sinak in harsatnak pakhatkhat an tonmi in minung kha ziang si, an mit a vangter, a fimter. Harsatnak buainak ton hi kan duh lo zet nain, asinain kan fim sinsin theinak dingah, fimnak kan ngah theinak dingah Pathian hmanrua an rak si ṭheu. Tunai rei tuk hrih lo ah kan member tlangval pakhat in tetti khannak in nei ih thil ṭha lam a si. Selam cu ka rel lo ding ho, khuamaw phang hlah uh. A ṭha lam nan nunnak thawi pehpar aw, kan nunnak hrang khal ih pehparmi cu lo kha cu rel ṭul lo. Voikhat cu hitin a ti. Kan hnaṭuannak ah COVID in test ih atu ih san, tu tlai hnu ah hin keimah tla cu ka dam ko nain kha quarantine ah zarhkar khat sung in khum a ti. Cucu ka duh vak a lo ih ka phun hnurh hna a ti. Rualpi pawl cun, "A ziah sawn na phun rero kha dam lo besia te na si cuang si lo maw? Na cawl si mei si lawm," in ti a ti. Asinain tlangval pakhat a timi cu, cui zarhkar khat sung a cem zik lamah khan kan hnaṭuannak hmunah khan operasi lut. Operasi lut ih midang hmuahhmuah an kai thluh ih kei kha ka luat a ti. Cutawk ih ka zirsuahmi cu ai, a pek ah khan cun ka dam lo kha ti um kha ka phun rero ih ka theithiam lo a ti. Asinain khai harsatnak, dam lonak, rei lo te tluan lonak ka tong kha Pathian in in humhimnak hrang ih Pathian in rak zirhnak, Pathian in hruainak a si ti kha ka theithiam ih Pathian hnenah lungawi thu ka sim sal a ti. Ruangah minung hi cu tluang ringring sehla kan duh ih ziang hmuahhmuah hi asinain voi tampi cu Pathian in in ngaihsak zia, in duhdawt zia, kan zawn in ruah zia, in theihternak dingah hin tluan lonak, harsatnak tla hi kan parah thlenter Pathian a siang ṭheu. Dam ringring pawl in nat har zia an thei dah lo. Dam lo ih culen damnak a cotu pawl in ayo dam ih man khun zia hi nat hi a har tuk aw ti ha. Pathian in nikhat damnak in pe khal hi a man a khung tuk aw. Kan duhnak hmunah kan feh thei. Kan duh zawngte kan ei kan in thei, Pathian in pekmi. Cumi pawl hmuahhmuah fimnak, Pathian ih zaangfahnak siarthiamnak fimnak, Pathian ih thluasuahnak siarthiamnak fimnak pawl tla hi voi tampi cu kan nun ih kan ton tehmi hmang hin Bawipa in kan nunnak ah a thlengter ṭheu. A ṭha bikmi cu Pathian in thil tisual dah lo. Cumi cu harsatnak na ton caan ah maw, ziangah so maw a pehpeh hiti kan tluan lo, a ziangah so kannih sungbul hiti kan um, na theihthiam lo khal len Pathian hnenah phunzai lo tein Bawipa hngak aw. Bawipa ziangha in zirh duh, ziangha Bawipa hitawk hmangin in theihter na duh ti aw. Harsatnak hmangin, na nun ih na ton tehmi hmangin, midang hrangah hnihsuahnak, zokzetnak, vanduainak vek tla Pathian in kut a thlak si lo sawm, an cemral ding si lo sawm, ti vek dinhmun a si hmanah na hrangah cun lungawinak, thlarau lam fimnak, nun ṭhansohnak, nun pitlingnak, nun duhdim neihnak ah Pathian in cumi kha a hmang thei si. Ruangah a palinak ah cun nun ih kan ton tehmi, kan hril lomi harsatnak maw, buainak pakhat khat hi Bawipa in thlarau lam ih kan mit vangtertu, ayo, Pathian remruat dan hi a va mak em, a va fim lawmmam ve Pathian hi, ayo, hiti lawmmam ih in ngaihsak ti hi kan thil punghman ih feh men ih kan ruahmi kan von siar thiamnak dingah hin Pathian hmang ṭheu. A panganak ah cun Pathian in kanmah rori a thu kan von zir ih, Bible kan siar ih, hiti kan hliakhlainak hmang hin fimnak in pe ṭheu. Thlarau Thianghlim Pathian zirhtu ṭha bik kan sungah a um ih, Bible tlawng kai a ṭha tuk, asinain na kai thei lo a si khal len, na rak luan pang a si khal le thanau ding a um lo. Zirhtu ṭha bik Thlarau Thianghlim Pathian hnenah tangdor tein a thu hi siar aw, bi aw, cutiin na tuah a si len Pathian in a lo bawm ding. Bible hi a mak khop mai. Sam 19 siarnak 7 hi ka run siar ding. Bawipa ih dan cu a famkim a ti. Leilung tlunah cabu ṭha tampi an um nain a famkim timi pakhat hman um dah lo. Pathian dan ciah hi a famkim a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cui dan cun kan nunnak ding hrang ih kan ṭulmi fimnak hmuahhmuah a rak pai thluh. Nunnak thartertu a si. Kan coh caan ah, kan beidon caan ah, riahsiatnak in tuam caan ah Pathian thu kan von siar sal ih, cui Pathian a thu hmang lala khan kan nun kha a tharter sal ṭheu a si. A va ṭha lawmmam ve. A ṭha tuk aw. Bawipa ih thupekmi pawl cu rintlak an si ti lala, a sual lo lawlaw, hniksak mengmang khal ih sual thei lo, palh thei lo, lei le van hnak khal ih hnget sawn ih Pathian thu a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cucu tuisun ni ah na siar na kau ban ah Pathian in na hmaiah, na hnenah, kan hnenah in pe. Cule a fim lomi fimnak petu a si a ti. Ka duh tuk. Pathian sunglawi sin ko seh. Fimnak a tlasammi nan um maw? James khan a ti. Nan um a si len Pathian hnenah dil seh a ti. James cakuat hi kan von zoh a si len Khristian nun zirnak hrangah ropi em em a si. Nundan ziaza ziangtinkim thlemnak tukforhnak lakah Pathian lungawi zawng ih kan nun theinak dingah James cakuat hi ropi zet le ṭha zet si. Cumi ah leilung tlun hmun dangdang ih zumnak ruangih a ṭhekdarhtu Pathian minung pawl hnen ih himi hi cakuat a si. Cumi ah a fiang zetmi cu a hmaisa bik bung 1 cang 1 ihsin cang 3 tiangah cun hniksaknak, tukforhnak, tuarnak nan parah a rung thleng ding. Cumi a rung thleng tik caan khalah tlu loin, sawn loin, fekte ih nan din theinak ding hrangah cun a ti. Ziang si, hitawkah nanmah lakah fimnak a tlasammi nan um maw? Dil seh a ti. Ruangah hitawkah hin a thupi zetmi cu Pathian ih pekmi fimnak, Pathian ih hnen ihsi a rami fimnak kha thlacamnak hmangin thungaithlak in kan dil a si ahcun kan ngah thei. Kha kha cu neta ah ka run sim sal ding ih ka vun kan hrih ding. Pathian thu siar le zirhnak ti kha a panganak a si. Timote kuat hnihnak bung 3 cang 15nak ah cui Ca Thianghlim cu a ti, Khrih Jesuh na zumnak sungin rundamnak ah a lo thlentu fimnak a lo petu a si, a ti si. Ca Thianghlim theihnak tel loin rundamnak a um thei lo. Rundamnak kan co hnu khalah a sia a ṭha nundan thiamnak, Pathian lungtong ih nun theinak khal hi, hi Ca Thianghlim Bible kan siarnak, kan hmuhnak hmang thotho in a si. A paruknak le a neta biknak ah, a paruknak le neta biknak ah cun Pathian ih pekmi fimnak si. Pathian hnen ihsi a rami fimnak kha si. Amah Pathian rori in mi ih hnenah a rak pe, minung hnenah a rak pe. Cucu Thufim bung 2 cang 6 le cang 7nak ah hin fimnak petu cu Bawipa a si a ti. Pathian in fimnak mi a pe, amah hnen ihsin theihthiamnak, fimthiamnak an ngah a si a ti. Leilung tlun zirhtu pawl khal an ṭha tuk, cumi pawl hmuahhmuahnak a ṭha bik miangmang cu amah Pathian hnen ihsi kan ngahmi fimnak kha si. Job bung 12 cang 13 ah cun Pathian cun fimnak le huham a nei. A hnenah ruahnak ṭha le theihthiamnak a um. Kha Pathian hnenah ruahnak ṭha khal a um, theihthiamnak khal a um, fimnak khal a nei, huham khal a nei. Mizan khalah ka rel zo, kan neih lomi midang kan pe thei lo. Pathian cu a fimnak cu tah cawk rual lo a si. Pathian ih aatnak bik cu Korin kuat khatnak kan von zoh a si len, cang tawpnak lam deuh ah minung ih fimnak hnak bik hnak khal in a fim sawn thotho a ti. Pathian ih cah lonak bik khal minung ih cah biknak hnakin a cak sawn thotho a ti. Cuih Pathian a fimnak cu tah cawk rual lo, minung thluak le ruahnak ih a ban rual lo a si ruangah, amah cu fimnak hlawmpi a si, fimnak neitu a si ruangah amah hin fimnak mi a pe. Cucu ziangtin ti si le a pakhatnak ah cun kanmah rori in kan dil hi Pathian in harsatnak kan ton caan ah in phut. Cucu tuisun James ih ka run tarlanmi kha si. Nan lakah harsatnak, nan lakah fimnak a tlasammi nan um maw? Pathian hnenah dil seh a ti. Pathian in a pe ding a ti. Dil timi a um ih pakhatnak ah kan dil a si len Pathian ih pek dingmi thutiam a um cih hngal. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruah nitin kan nunnak thawi pehpar aw in harsatnak, buainak a phunphun kan tong ding. Cumi phisin theinak dingah hin kanni hrangih hmanrua a hmaisa bik le pakhatnak kan tuah dingmi cu Pathian run, Pathian hnen ih thlacam si. Na piahtana, na buainak ziangtluk sah ko seh. Pathian hnen ih na thlen kulh sung cu khami kha nangmah ih piahtana buainak lawng a si lo. Pathian ih buainak ah a cang ih Pathian ih phisin ding ṭuanvo a la si. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah a lo pe ding a ti si hitawkah Pathian hnenah dil sehla Pathian in a pe ding a ti. Bible sungah hin hmuhmi kan nei ho ko. Solomon kha amah le mah a zavai a hawm thawh aw si. A pa thih hnuah a pa aiawh in Israel miphun hruaitu ding kha a si, a kum le a no. Cutikah Bawipa, na mipi pawl hruai ding hin zo so maw ka si? Mipi hi zat zozai hruai ding hin fimnak in pe aw ti. Fimnak si a dil. A dil vek rori in Sansianak bu hnihnak bung 1 cang 12nak hi a mawi nasa a si. I dil vekin a ti kherkher au kho. I dil vekin fimnak le theihnak ka lo pe ding. Cuih hleiah zo vek siangpahrang hmanh ih an rak neih dah lomi le an neih dah nawn lo dingmi lennak, sumsaw le hminthannak ka lo pe ding a ti. I dil vekin a ti. Curuangah na pumpak nunnak ih harsatnak, buainak kha Pathian in tong lo ding hrimhrim in ziang hmuahhmuah lo phialsak zik lo. Harsatnak hmangin voi tampi cu kan nun in zirh ṭheu kan ti kha. Cumi lakah khan Bawipa tin na ko ding ih, Bawipa tin na ron ding ih, thungaithlak in na harsatnak kha Pathian hmaiah na pharh ding ih, cule vete cun Bawipa in a fimnak in a cinfel dan, a pahtlang thei dan, a neh thei dan, a tawlrel dan kha a lo pe ding a si. A pakhatnak ah harsatnak kan ton le vete in Pathian kan kawh ding kha kanmah rori in, midang thla rak campi uh ti khal a ṭha ko. Nang kanmah rori in Pathian kan kawh ding kha Pathian duhmi a si. Solomon cu Pathian in fimnak a pek tikah hin a fimnak hi a nasa tuk si ding. Sansianak bu hnihnak bung 9 cang 23nak ah Pathian ih a pekmi fimnak theih duh ah siangpahrang hmuahhmuah in thu an ra ron ṭheu. Siangpahrang hmuahhmuah, a san lai ah a kiangkap ih siangpahrang hmuahhmuah khan harsatnak an neih tikah ziangtin ha kan tawlrel ding, kan tuah ding timi kha an ra ron ṭheu. Pathian hnen ih fimnak a rami kan ngah dan ding cu ziang si, kanmah rori in kan dil ding. Curuangah zingah Pathian hnenah kan au ding, sun khalah kan au ding, zan khalah kan au ding, caan tinkim ah Bawipa kan ti cingcing ding ih Pathian kan ko cingcing ding. Cumi cu Pathian ih fimnak hmang ih a pakhatnak ah kan nunnak ih a fimnak kan hmang thei dan si. A pahnihnak ah cun amah ṭihzahtu hnenah Pathian in fimnak hi a pek in a pe. Curuangah ṭongkam dang kan rel a si le Pathian ṭihzah ih a ṭhatnak, a hlawknak ziang ha ti si le Pathian amah rori in an thluak le an ruahnak le an ti theinak hi a ban lomi fimnak kha Pathian a pe ih Pathian ih fimnak a pekmi cu taksa dan ah mi aate hiti mi thuron tlak lem lo ih kan ruahmi khal khin thuhmaan thudik hmuh theinak hi an rak nei. Ziangahtile Pathian a pek ruangah. Job bung 28 cang 28nak ah Bawipa ṭihzah cu fimnak a si. Thil ṭha lo tlansan cu theihthiamnak a si ti. Thufim bung 1 cang 7nak ah Pathian ṭihzah cu ziang si, fimnak ih hramthoknak a si. Ruah Pathian kan ṭihzah le vete in Pathian fimnak in pe ih Kanmah khal cutin kan fim thok vivo a si. Cun Pathian ṭihzah a hlawknak cu ziang si, Pathian a fimnak in seu si. Cumi kha sumpai kan lei thei lomi si. Nain Pathian na ṭihzah i a thu na thlun i sual na tlansan i cuti na um mei khan Bawipa Pathian in e tiin fimnak kha a lo pe si. Curuangah ho kha maw? Tu hmanah ruat rero ah nan khualam i a dah khi pa te cu, khi nu te cu ti i mi farah fa a si len cumi khami ti nan uar lem lomi khal hiti nan tlun zohmi tampi um ka zum. Kha pawl kha thil dang a si lo. Pathian nan rak ṭihzah kir ka vi. Zirnak an nei hran tla si lo ding nain Pathian khan fimnak kha pe si mai. Pathian in mi fimnak a pek hnu hnu cu maw, khawvel mifim pawl khal in an el neh thei cuang lo, an ti thei cuang lo. Cucu a ṭhatnak si. Pathian i fimnak cu a champion mi fimnak si. A tlang a si. Cule hitawk i Pathian ṭih a timi kan Falam Bible ah hin ṭha tuk. Pathian ṭihzah tiin a um cia. Pathian ṭihzah cu fimnak i hramthoknak a si. Mizo Bible ah cun Pathian ṭih tiin a um ṭheu i Pathian ṭihzah timi kha kannih ah cun a vung fiang mei. Muthla ṭih ṭih lo len thawnginn kiltu pawl vekin thawnginn in vop ang kei maw, an fung ken mit in tal pang kei maw ti, muthla ṭih kiausa ṭih khurh kha si lo. Pathian ṭih a timi cu Pathian i a sinak theihfengnak in a ṭhatnak, a duhdawtnak, a lainatnak, a ropitnak le a sinak i ruangah Pathian ṭihzah i a thuthlun, Pathian lungawi zawng i nun kha relnak si. Cumi kha a man cu ziang ha ti si len, cutin na nung Pathian ṭihzah tein na nung a si len, na phu lomi Pathian in fimnak a lo pe ding si. Bible ah hin pekmi an tam nasa, Joseph khal hi maw Pathian in fimnak a rak pe ho kho. Joseph hnenah Pathian a um i Pathian in fimnak a pe i, cui Pathian i a thawmnak ruangah cun kha a thlennak i kipah khan ram a la vivo, Pathian a hmang vivo. Khuitawk kan hmu Tirhthlah bung 7 cang 9 le cang 10 ka run siar ding aw. Jakob i fapa pawl in an naupa Joseph cu an nah sik i Egypt ramah sal ah an zuar, an tuah sia, iksiknak maw? Sikhalsehla Pathian a hnenah a um i a harsatnak sung ihsin him tein a hruai suak. Egypt siangpahrang hmai a din tikah kha harsa zet thlang, Egypt siangpahrang hmaiah thuṭhentu hmai a din tikah a ti. Pathian in Joseph cu ziaza mawi le fimnak a pek a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. A ṭul caan ah Bawipa in fimnak, thiamnak kha amah a ṭihzahtu, amah a duhtu hnenah a pe. Curuangah Pathian kan pan, kan khawm, Pathian lamah kan ti thei tawk, kan hmang timi a sung lo lawlaw ho kho. Na ṭul caan ah cun Bawipa Pathian cu na fimnak, na phaw, na kulhpi a rung si ding. Hinah hin Pathian in ziaza mawi le fimnak a pek i Egypt siangpahrang in a ram pumpi le a innsang tlunah uktu bawi a ṭuanter. Egypt siangpahrang i a cangvaih hlanah a nunnak ah Pathian a rak cangvai hmaisa. Kan zoh peh ding. Daniel le a rualpi pawl khal kha Pathian i fimnak pek thotho an si. Anmah lam ihsin Pathian ṭihzahnak thawn zu le sa lakah a thiang lomi hlakin an rak thiar fihlim aw i, hitiin Daniel bung 1 cang 17nak ah Pathian in hi tlangval pali cu fimnak a ti, ca lailam thiamnak, theihthiamnak a pek i, cui tlunah Pathian in Daniel cu mang leh theinak, langnak pawl simfiang theinak khal a pe a ti. Curuangah Daniel khal hin a theifiang, keimah ka si lo hihi. A kei Daniel salpa a men hi ka si lo. Ka nunah Pathian a phuang aw, Pathian in in bawm a ti, amah in sunlawih ropitnak kha hngalnak le puarnak lamah la tum loin Pathian a cawimawi i Pathian a thangṭhat i cucu hla in a run seh a si. Khuitawk kan hmu. Daniel bung 2 cang 20 le 21nak ah Pathian i fimnak a pekmi, ca lailam theihthiam theinak, hitawk lam i a ṭulmi zate a pekmi tlunah hitin a run sawn si. Pathian cu a fim i huham a nei. Hi Pathian ṭhatnak a sawn kirsanak a si. Kumkhua in amah cu thangṭhat uh kha fimnak, midang hnak i hleicenak an neih ruang keimah in uar uh, in thangṭhat uh lam a ti lo. Amah cu kumkhua in a ti. Daniel le rualpi pawl hin an nun hi ropi zet. Anmah hnenah min hip lo, Pathian hnenah si min hruai. Ka hnenah LCF member hi ka lo hip in keimah in uar tum ciamco ta, in ti ta sel kha kha dik lo mi si. Pathian hnenah. Hinah hin kumkhua in amah cu thangṭhat uh, Amah ih tikcu le caan, amah in tikcu le caan hi a tuah ti. Pathian cu a fim ih huham a nei. Siangpahrang pawl a din hai, amah in a ṭhum sal hai a ti. Fimnak le theihthiamnak a petu cu amah a si. Sunloihnak, credit, ropitnak zate kha Pathian hnenah a hon hlan a si. Culen hi Pathian in fimnak hi zo pawl hnenah a pe ti si len, amah lungawitertu hnenah, amah a ṭihzahtu hnenah, a diltu hnenah, amah a lungawitertu hnenah, Thusimtu bung 2 cang 26 a si. Amah a lungawitertu hnenah cun fimnak le thiamnak le lungawinak a pek. Asinain misual hnenah cun Pathian lungawitertu hnenih pek sal thluh leh dingin phurh ding le khawm ding ṭuanvo a pek. Amah a lungawitertu hnenah fimnak, thiamnak le theihnak Pathian a pe ti. A thupi tuk si, kan hringnun khalah Paul khal a dawimi kha cumi si. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 9 ah khan hi lei kan um ah siseh, khitawk hi kan um khal ah siseh, thil dang hmuahhmuah hnakin a thupi bik cu amai lung kan awiter ding hi si a ti. Ziangahtile amah a lungawitertu pawl hnenah cun an dil a ti nawn lo, hitawk ah cun Bawipa Pathian in an ṭulmi, kan ṭulmi a thei, fimnak, theihthiamnak, cule lungawinak khal a pe a si. Curuangah kan lungawi thei hrimhrim lo, kan cotawk hi kan lungawi thei lo tla hi fimnak tlaksam ruangah a si. Pathian a lo pek sunte na hnaṭuan ah, na thlahlawh ah, na nupi ah, na pasal ah, na fate ah, hi kan phu lo Pathian ih thluasuah a si. Bawipa ka lung a awi ti na hallelujah thei le diriam takin zohman daw lo in a um thei khi Pathian ih pekmi fimnak lungawi theinak a si. A sang zetmi Khristian nun a si. Midang daw rengreng ih pawl tla nun farah a si, Khristian kan si hmanah. Hinah hin lungawinak a pe ti a si. Fimnak le thiamnak le lungawinak a pe. Hinah Paul rori tla hi Pathian in fimnak a rak thuam. Cucu amah Paul in hitin a ti. Korin kuat hnihnak bung 2 cang 7nak ah, kei ih ka phuanmi fimnak cu a ti kha, kei ih ka simmi, ka phuanmi fimnak cu Pathian thuthup fimnak, milai zohman ih theih lomi, leilung sem hlan ihsin Pathian in kanmah sunloihnak dingih a rak tuah ciami fimnak a si a ti. Pathian in fimnak mi a pe, a netabiknak ah cu Pathian ih fimnak a pekmi kan ngah theinak dingah cun mi tangdor kan si a ṭul. Mi hngal kan si le vete hin minung hmai le ṭuanpi hmaiah le midang hrangah hnoksak kan si lawng a si lo. Pathian ih ral ah kanmah tin kan can aw si. Siatsuahnak kan hmaiah um. Curuangah Thufim bung 11 cang 2nak ah hngalnak a rat tikah ningzahnak a ra ve. Asinain mi tangdor pawl hnenah cun fimnak a ti. Mi tangdor pawl hnenah Pathian in fimnak a pe. Tangdor timi cu a tawi zawng tein kan von rel a si len, Pathian hmaika ah kan nunnak von zoh tikah, Bawipa, na tel lo cun zianghman ka si lo, tuah theimi ka nei lo, cangvaih theimi khal ka nei lo, ka nunnak hmuahhmuah hin nangmah ka lo ṭul ti Pathian upat kha si, tangdor kan timi hi. Cun minung thawi pehpar aw in tangdor timi umzia sawn cu mah le mah kha zianghman ka si lo ti awknak si nawn lo. Rualpi le ṭuanpi le midang pawl kha mah hnak ih ruah tam sawn kha si. Ka si bik, ka thiam bik, ka thei bik timi kha hlon tahratin midang sawn kha e khai ti retsan theinak, mah kha ruah awk mal ih midang ruah tum kha tangdor a si. Cumi kha zianghman na si lo, na thiam lo tinak lam a si lo. Ka thiam lo, zianghman ka thei lo tinak lam a si lo. Midang sawn kha ruah tum ih mah kha ruah fate tawk. Cumi kha relnak si. Cumi hi Pathian in mawi hi a rak ti zet ih, curuangah mi tangdor hnenah cun Pathian in fimnak a pe a si, tiah a ti. Curuangah Pathian hnen ihsin fimnak a ra timi kha Pathian ih pekmi kan ngah theinak dingah cun kanmah rori in kan dil a ṭul, amah kan ṭihzah ih a thu kan thlun ih sualnak kan tlansan ih, cu ihsin a lungawinak kan dawi ih tangdor tein Pathian hmaiah, minung hmaiah kan um a si len Pathian in in pe. Ka run khaikhawm ding ih tuihsun ah kan ṭulmi Pathian hnen ihsi a rami fimnak hi a kau zawng in kan ngah theinak dingah cun nangmah rori fimnak ka ṭul a si tiin, Bawipa, cuih fimnak cu ka ṭul a si tiin duhnak nei aw. A pahnihnak ah hringtu nu le pa ṭawnṭaite, cathiam lote an si khal len Pathian ih a lo pekmi ti thei in sunsak zet awla an ṭong ngai aw, an hnen ihsin fimnak a um. A pathumnak ah cun zirhtu saya pawl ih an lo sim zirhnak kha ṭha tein ngai aw. Thlarau lam fimnak tam tak kha tawk ihsin na zir thei. Cu ihsin na nun ih hmuhtonmi lak ihsin Pathian in ziangha in zirh ti hi ruat ringring aw. Na theihthiam lo ruangah beidong mei hlah. Pathian in dungtun ti mei hlah. Bawipa ih lo zirh tummi kha hngak awla zoh aw. Cu ihsin nangmah rori khal in Baibal siar aw, kau aw. Zing sun zan Pathian ih caan a lo pekmi ah Baibal ka siar man lo ti cu a cang thei lo, ka zum lo. Rawl ka ei man lo kan ti khal khi zan ih zik zawng te ah tal cu kan ei man thotho. Curuangah cu vekin kanmai duhhrilnak a si. Baibal kan siarnak, kan zirnak hmangin Thlarau Thianghlim fimnak in pe. Amah Pathian rori a lungawi zawng kan um ih thla kan cam tikah hin kan ṭul caan ah hin Bawipa in ziang vek thil khal a duh zawng kan nun theinak fimnak leilung tlun ah a pek thei lomi hi in pe ṭheu a si. Cuih fimnak cu taksa thinlung thlarau ah a tak rori in co ngahtu kan si theinak dingah Pathian kan zaten thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Awi.